Здравствуйте, можно? Здравствуйте. У вас на какое время? 10:52. Проходите, присаживайтесь. Так, Ташбулатова Салима. Да-да. На что жалуетесь? Кашель появился, но пока не сильный. Идем, я тебя посмотрю, детка. Ротик открой. Извините, я отвечу. Алло? Әйе, кадам? Кайттыңмы? Дәрестәреңде караштыра тор, яраймы? Әйе, мин унда табала һиңә картуф менән котлет әҙерләп киткәнмен. Шуларҙы үҙең йылытып ашай тор. Әсәй, Ярай, врач бит башҡортса белә. Белә кызым. Беләм. Кил әле яҡыныраҡ. Ҡарайыҡ әле тамағыңды, ауыҙыңды ас. Әйе, телекте сығар нығыраҡ итеп. Әйе, тамағыңдың төбө ҡыҙарып тора. Әйттем бит мин һиңә, туңдырманы ҡуғашама тип. Тәмле бит. Тәмле булһа ла ҡубашырға ярамай. Мин һиңә дарыуҙар яҙырмын, шуларҙы ҡулланһаң бөтә ул тиҙ генә, яраймы?